האלט מיר דא דף נ בית עמוד א' אונטן, און ברוך השם אונז זעמיר היפש אונטערשטעליג, און לאמיר גיין איז לעילוי נפשך חיים אברהם שבריך בן ישראל דוד, איז אונז האלט מיר דא אינמיטן פון די צלעות, אויב ס'פעלט ribs, אונז האמיר געזען אז די הלכה אין די משנה איז אז ס'דארף פעלן, עס איז דא צוויי מיני זאכן, ס'קען פעלן, ס'קען זיין ארויסגענומען ממש די גאנצע זאך, און ס'קען פעלן לינקס, חוט השדרה. so ווי אונז האבן געזען אין די גמרא איז אז אויב ס'איז נשברו רוב פון די צלעים, רוב פון די צלעות איז דאס מיינט אז ס'איז דא 11, so דאס וואלט געמיינט אז ס'דארף פעלן א majority פון 11, וואס דאס איז ס'איז עכט נישט קיין majority פון 11, ס'איז majority פון 22. majority פון 22 איז איז 12. איז וועגן דעם דארף פעלן אדער זעקס גאנצע אדער אדער יא רוב אדער 12. so דאס איז די אה איז האבן מיר געזען א שמועס וואס וועגן גאנצע, I'm sorry, כ'מיין נישט זעקס גאנצע, אדער שש מכאן ושש מכאן, אדער 11 פון איין זייט און איינס פון די אנדערע זייט, דאס איז וואס איז מבואר אין די גמרא. נאכדעם האבן מיר אנגעהויבן רעדן וואס איז אויב ס'פעלט א גאנצע צלע, איז דעמאלטס קען זיין אז די בהמה איז טרייף אפילו עס פעלט נאר איין גאנצע, יא דאס יעצט יעצט אויב ס'פעלט א צלע מיט די חוליא, דאס איז מבואר פון רב אז דאס איז ממש ס'איז א נבילה, ס'איז נישט קיין טרייף ס'איז א גיסטער, אזא אזא בהמה איז איז נישט נוגע צו רעדן פון. די שאלה איז געווען וואס איז אויב ס'פעלט א צלע און ס'איז נאך געבליבן די חוליא. so דאס איז א זאך וואס רב האט געזאגט, רב כהנא און רב אסי האבן אים געפרעגט, און די שאלה איז צו עס דארף פעלן איינס, דארף פעלן צוויי, עס איז מבואר אז אפילו אויב ס'פעלט איינס איז עס א פראבלעם. meaning נישט איינס און צוויי, מען רעדט פון א גאנצע און א האלבע. so אויב ס'פעלט א גאנצע איז זיכער א פראבלעם, ס'פעלט א האלבע איז מיין איך געבליבן נעכטן אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. לאמיר זען. אמר רבה בר רב שילא אמר רב מתנא אמר שמואל נעקרה צלע מעיקרא. נאכאמאל, איין רגע, so וואס איז געבליבן? I'm sorry, וואס איז נעכטן געבליבן? נעכטן איז יא געבליבן אז איינס איז א פראבלעם, איז אז איינס איז א פראבלעם, meaning איין איין נעקרי איז נעקרה צלע מעיקרא basically, איז אונז זעמיר געבליבן נעכטן אז אפילו איינס איז אויך א טרייף. okay. גמרא אזוי, אמר רבה בר רב שילא אמר רב מתנא אמר שמואל, נעקרה צלע מעיקרא, אדער גלגולת שנחבתה ברובה, ס'מיינט די גולת וואס איז צושמעטערט געווארן, און בשר החופה את רוב הכרס ברובו, און בשר וואס איז חופה רוב הכרס אויב רוב דערפון איז קאלע געווארן, איז טרייפה. אלע פון די דריי זאכן זענען טרייפה. איז נעקרה צלע מעיקרא טרייפה. די ערשטע הלכה וואס ער האט געזאגט איז אויב נעקרה צלע מעיקרא איז טרייפה. okay. זאגט די גמרא ורמינהי, כמה חסרון בשדרה? וויפיל דארף פעלן אין די שדרה אז דא רעדט מען זאל נישט מטמא זיין אז זאל נישט שוין נישט מטמא זיין אין א אוהל, בית שמאי אומרים שתי חוליות בית הלל אומרים חוליא אחת. ואמר רב יהודה אמר שמואל וכן לטריפה. so ס'דא מחלוקת רב און שמואל. א גאנצע חוט השדרה איז מטמא באוהל. אויב ס'פעלט אין די שדרה איז עס נישט מטמא באוהל. וויפיל דארף פעלן? איז בית שמאי זאגט ווי לאנג ס'פעלט נישט צוויי איז עס נאך אלץ מטמא באוהל. בית הלל זאגט אפילו ס'פעלט שוין איינס איז אויך מטמא באוהל. און אונז האמיר א מסורה אז אין הלכות טריפות האבן זיי ביידע די זעלבע שיטה. פשט איז בית שמאי זאגט אז אויב ס'פעלט צוויי חוליות ווערט א בהמה א טריפה. און בית הלל זאגט אז אפילו ס'פעלט שוין איינס ווערט די בהמה א טריפה. זאגט די גמרא אז אז לכאורה שמואל זאגט אז אויב ס'איז פעלט אויב ס'פעלט א אויב ס'פעלט א צלע מעיקרא איז דעמאלטס איז עס א טריפה. נו, איז אויב אזוי נו, איין מינוט, אויב דו פארשטייסט, כ'פארשטיי נישט די גמרא'ס קשיא, איין מינוט. כ'פארשטיי נישט די גמרא'ס קשיא. כ'מיין די גמרא איז על כל פנים די גמרא איז תירוץ אזוי ברוך, כ'האב נישט ארויס די גמרא'ס קשיא. זאגט די גמרא, מיינט די גמרא, שמואל האט געזאגט, וואס האט שמואל געזאגט? שמואל האט געזאגט נעקרה צלע מעיקרא איז א טרייפה. און קען בית הלל איז משמע אז נאר אויב א חוליא פעלט איז נישט קיין טרייפה, אבער אויב א צלע פעלט איז נישט קיין טרייפה. אה. okay, אה דאס איז א גוטע קשיא. זאגט די גמרא, הכא צלע בלא חוליא, התם חוליא בלא צלע. ס'זענען צוויי אנדערע הלכות. ס'איז נישט קיין שייכות, ס'איז צוויי אנדערע הלכות. די גמרא האט פארשטאנען מ'קען מדייק זיין פון בית הלל אז ווען ס'פעלט א חוליא איז נאר אין א case ווי ס'פעלט א חוליא איז א בהמה א טרייפה. אבער אויב ס'פעלט נאר א צלע, אויב ס'פעלט א צלע איז בהמה נישט קיין טרייפה. שמואל זאגט אז אויב ס'פעלט א צלע מעיקרא איז אויך א טרייפה. זאגט די גמרא, נישט שייכות, צוויי אנדערע הלכות. אויב ס'פעלט א חוליא איז א בהמה א טרייפה און אויב ס'פעלט א צלע איז א בהמה א טרייפה. זאגט די גמרא. ס'ארבעט נישט. פארוואס? גמרא אזוי. בשלמא צלע בלא חוליא משכחת לה. איך קען זעהן ווי אזוי שמואל'ס הלכה קען שטימען אז א צלע זאל פעלן און די חוליא זאל נאך זיין intact. אבער אבער אלא חוליא בלא צלע היכי משכחת לה. אבער די די פשט איז אזוי. איך קען זעהן ווי אזוי א צלע זאל פעלן און די חוליא נאך דא. און דאס קען איך הערן, אבער אויב ס'איז נישט דא קיין צלע און די חוליא נאך אלץ דארט, איז אויף וואס שטייט ער? יעצט אויב דו קענסט נישט זאגן אזא הלכה, איז אויב אויב די הלכה מאכט נישט קיין sense, איז דעמאלטס איז דעמאלטס איז איז די הלכה פון די משנה אויב ס'פעלט, איז דעמאלטס די הלכה פון די משנה וואס זאגט אז אויב ס'פעלט איין צלע איז איז טרייפה, רעדט אז ס'פעלט א צלע מיט א חוליא. okay, עס קומט אויס לכאורה פון די משנה אז אויב ס'פעלט נאר א צלע אן א חוליא איז דעמאלטס מסתם נישט קיין טרייפה, ווייל אויב די הלכה וואלט ווען געווען אז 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 אפילו אויב די חוליא איז intact איז נאכאלץ א טרייפה אויב ס'פעלט א צלע, איז קען זיין וואלט געווען אינגאנצן איבעריג יענע הלכה. פיין. די גמרא, גמרא בשולי כפלי, ניין, at the end פון די בהמה איז דא חוליות אין די שדרה וואס דארט איז נישטא קיין צלע, so נאכדעם וואס די צלעים ענדיגן זיך, וואס די צלעות ענדיגן זיך, גייט נאך ווייטער אן די שדרה, און דארט די חוליות און דארט ממילא שטימט אלעס, איז הכל המקום יבא בשלום. ס'איז דא צוויי מיני טרייפות, ס'איז דא א טרייפה וואס דאס איז אויב ס'פעלט א חוליא, און ס'איז דא א טרייפה אויב ס'פעלט א צלע. יעצט אויב ס'פעלט אויב ס'פעלט א צלע, אויב ס'נעקרה צלע מעיקרא אפילו די חוליא נאך intact איז עס א טרייפה. און נאכדעם all the way אין די back ווי ס'איז דא חוליות וואס דארט קומט נישט אראפ קיין צלע, אויב דארט פעלט א חוליא אפילו ס'פעלט נישט קיין צלע איז אויך א טרייפה. ביידע פון זיי זאכן זענען טרייפות און אלס איז okay. מתקיף לה רב אושעיא וליתנייה גבי כולה בית שמאי חומרא בית הלל. למעשה דא אין הלכות טרייפות איז דא א חומרא בית שמאי און א קולא בית הלל. ווייל וואס איז די הלכה אויב ס'פעלט איין חוליא? אויב ס'פעלט איין חוליא איז עס טרייפה לויט בית הלל און כשרה לויט בית שמאי. איז אויב אזוי דאס איז א חומרא פון בית הלל און דאס איז א חידוש און וועגן דעם אין עידית ווען ס'איז דא א list פון די חומרא בית שמאי פון די חומרא בית הלל און קולא בית שמאי וואלט עס געדארפט שטיין. זאגט די גמרא, אמר ליה רב כי איקשיע לענין טומאה איקשיע דהוה לבית שמאי לחומרא. די סוגיא דא איז א סוגיא אין אהלות. דאס איז די נושא דא. אז וואס איז מטמא באוהל? וועלכע מין שדרה, חסרון בשדרה מטמא באוהל? און דארט איז בית שמאי א חומרא, ווייל בית שמאי זאגט ס'איז יא מטמא באוהל, ווי לאנג ס'פעלט נישט צוויי חוליות פון די שדרה. און היות דאס איז די עיקר הלכה, אפילו די תוצאה דערפון איז אז ווען דו גייסט דאס apply ען צו הלכות טריפות גייט דארט זיין א חומרא בית הלל, אבער למעשה נישט דאס, נישט דארט איז די מחלוקת בית שמאי בית הלל. די מחלוקת בית שמאי בית הלל, די סוגיא איז אין אהלות, און דארט איז בית שמאי א חומרא, און וועגן דעם איז גייט עס נישט שטיין אין די. גלגולת שנחבטה ברובה. גלגולת שנחבטה ברובה איז די צווייטע זאך אין די list, אויב אין שמואל'ס list, אז אויב די גלגולת איז צושמעטערט, איז די הלכה איז אויב רוב דערפון איז עס טרייפה. בעי רבי ירמי' רוב גובה רוב היקפה תיקו. וואס איז רוב? איז רוב פון top to bottom, אדער איז רוב, meaning איז רוב די גאנצע area פון top to bottom, אדער איז רוב די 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 אונטערשטע area אין די ברייט. פיין, א גוטע שאלה. תיקו. די דריטע הלכה געווען, בשר החופר רוב הכרס. אז דאס איז טרייפה ברובו. אז רוב פון די כרס, אז די בשר, again, מען רעדט נישט פון די הויט, מען רעדט נישט פון די הויט פון די כרס, מען רעדט נישט פון די זאכן. אונז רעדן מיר דא פון די פלייש. די פלייש ארום די, וואס איז חופר רוב הכרס, דאס אויב רוב דערפון איז צעריסן אדער צעגאנגען אדער אויפגעגעסן, איז עס טרייפה. בעי רב אשי, ברוב קרוע או ברוב נטול. אויב ס'פעלט רוב, אדער אויב ס'איז צעריסן רוב. גמרא תשלמה דתנן. כרס הפנימית שנקרא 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 רוב החיצונה. אז אויב אין אונזער משנה איז געשטאנען אז אויב נקרא רוב רוב די מאכסט מיר נישט קיין לחץ די. גיי געזונטהייט. אויב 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 די בשר איז געשטאנען אין די משנה אז די די רוב הכרס החיצונה, כרס הפנימית איז אפילו א לאך, אבער כרס החיצונה אויב ס'איז נקרא רוב כרס החיצונה. יעצט, ואיזה כרס החיצונה איז געשטאנען לויט איינע פון די שיטות אז בשר החופת רוב הכרס. נו, איז האב איך דא בפירוש'ע מקור אז נקרא אז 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 די טרייפה איז אפילו אויב ס'איז נקרא, ס'דארף נישט זיין אז ס'איז ניטל, אפילו אויב ס'איז נקרא רוב כרס החיצונה, וואס מ'קען זאגן אז רוב כרס החיצונה איז בשר החופה את הכרס, איז אויב דו גייסט apply ען יענע שיטה אמוראים צו שמואל, איז דעמאלטס קענסטו צוזאמשטעלן אלע די גאנצע פאזל, זאגט מיר ניין, הייבט זיך נישט אן, ווייל מידי טעמא אלא דשמואל, און ואמר שמואל, ואמר רבי יעקב בר חמינא אמר שמואל, אז וואס איז די טייטש פון די כרס הפנימית, מקום שאין בו מילת. so, שמואל האט א גאנץ אנדערע וועג וואס איז כרס הפנימי און כרס החיצוני. אז ס'דא עפעס א פלאץ אין די, אויף די, אויף די כרס וואס דארט איז אביסל האריג, און דאס איז די כרס הפנימית, די מקום שאין בו מילת, און נאכדעם איז דא די, די כרס החיצוני. און שמואל האט א גאנץ אנדערע טייטש אין די משנה, ממילא שמואל האלט נישט אז בשר החופה את הכרס איז די כרס החיצוני, און ממילא קענסטו גארנישט וויסן פון דעם אז די הלכה איז ביי די כרס החיצוני אז ס'איז נקרע, ס'האט נישט קיין שייכות. לויט שמואל'ס כרס החיצוני כרס הפנימית איז אנדערע פלעצער. גיי מיר צוריק צו א אנדערע טרייפה וואס שמואל רעכנט און דאס איז אז אויב נקרע אדער אפשר אויב ס'איז צוגאנגען אדער אדער נטל רוב רוב בשר החופה את הכרס איז עס טרייפה און איך קען גארנישט לערנען פון די משנה פון כרס החיצונה כרס הפנימית ס'האט נישט קיין שייכות. פיין. נאך איינע פון די טרייפות אין די משנה איז געווען דריסת הזאב. דריסת הזאב מיינט אז אויב א זאב לייגט אריין זיין nails basically אויב ער איז דורס א א בהמה איז עס א טרייפה. יעצט א טרייפה אפילו האט אים נישט געביסן, ווייל אין די נעגלעך אליין איז דא א ארס, איז דא א poison, און דאס הרג'ט די בהמה. אפילו מען זעט, אפילו ס'לעכערט נישט אריין אין קיין איינע פון די אנדערע טרייפות, ס'איז נישט קיין נקיבת הריער, ס'איז נישט א נקיבת הוושט, none of that. ס'איז נאר די נעגל, דאס אליין. יעצט וואס פונקטליך די גדר פון די poison איז, איז איז במציאות מיין איך נישט דא אזא זאך. so, so ס'איז נישט, ס'איז נישט דא עכט א ארס וואס די source פון די ארס איז אין די נעגלעך, ס'איז קען זיין rabies און אזעלכע מיני זאכן וואס rabies איז אין די saliva לאמיר זאגן, וועגן דעם rabies איז transmitted סאך מער דורכן בייסן, אבער אפילו any בהמה וואס שמירט זיך אן און און ס'ווערט stuck אונטער די נעגלעך און ממילא ס'קען, ס'איז איינע פון די וועגן ווי אזוי חיות transmit ן rabies איז טאקע דורך די claws, so וועגן דעם לאמיר זאגן זאבים וואס זענען פול מיט rabies איז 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 דאס איז א וועג ווי אזוי ער קען ער קען הרג'נען. אבער למעשה rabies זעהט נישט אויס ווי די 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 ארס וואס מען רעדט דא פון, ווייל אויב יא וואלט עס וואלט לאמיר זאגן כלבים וואס זענען ריזיגע transmitters פון rabies וואלט אויך געטארפעט פאר די זעלבע סיבה, און איך מיין עס גייט שטיין אין די גמרא אז כלבים האבן נישט קיין דין דריסה, so again מען גייט דא ס'איז עפעס א ס'איז עפעס א א. מען רעדט פון עפעס א א ארס, עפעס א poison א venom, וואס לכאורה וואס מען רעדט איז מסתם א וויירוס, אדער אזא מין זאך וואס טארפעט אפילו דורך דורך די נעגלעך. איז דריסת הזאב, אמר רב יהודה אמר רב, בבהמה, ווען מען רעדט פון די טרייפה פון א בהמה איז מען הזאב ולמעלה. עס דארף זיין א א א predator וואס איז אזוי גרויס ווי א זאב אדער גרעסער. ובעוף מן הנץ ולמעלה. און ביי עופות, ווען מען רעדט פון טרייפות פון עופות ווי chickens און pigeons, איז דעמאלטס פון א נייץ, וואס איז א נייץ? א hawk, אדער א hawk און און אדער פייגלעך וואס זענען גרעסער פון א hawk. מראה למעוטי מאי. וואס קען מען דא ממעט זיין? אילימא למעוטי חתול, צו זאגן אז א חתול, אז א קעצעלע, איז האט נישט קיין דין דריסה, תנינא שטייט אין די משנה, ודריסת הזאב, נו, און דריסת הזאב ווייסט יעדער איינער אז א זאב איז גרעסער פון א חתול און ממילא וואלסטו אליין deduced פון אונזער משנה אז א חתול איז נישט קיין דריסה. גמרא וכי תימא קא משמע לן דזאב בגסה נמי דריס, אז קען זיין ניין, די חידוש איז אז זאב איז אפילו בגסה, אז אפילו א קי קען ווערן א טרייפה פון א זאב, אבער ווען מ'רעדט פון ציגעלעך און שעפסעלעך דאס קען אפשר זיין פון א חתול אויכעט. זאגט די גמרא, והתנן, די משנה פירט אויס, רבי יהודה אומר דריסת הזאב בדקה ודריסת הארי בגסה, אז א זאב איז בדקה און א ארי איז בגסה, זעסטו אז זאב איז טאקע נישט ביי א קי און א אקס, א זאב איז נאר ביי גדול ביי א שעפסעלע און א ציגעלע, און פארשטייט זיך דאס איז שוין אטאמאטיש ממעט א חתול. איז אויב אזוי וואס איז רב'ס הלכה אז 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 בבהמה איז א זאב ולמעלה? וכי תימא רבי יהודה מיפלג פליג, אז רבי יהודה דינגט זיך אויף די תנא קמא, טאקע לויט די תנא קמא איז א זאב בגסה און א חתול בדקה, אזוי וואלט איך געמיינט רב קומט זאגן אז ניין, גמרא ניין, והאמר רבי בנימין בר יפת אמר רבי אילא, לא בא רבי יהודה אלא לפרש דברי חכמים, גמרא גברא אגברא קרמית, און לאמיר פארשטיין דא די conversation א second, די משנה האט געזאגט אז א דריסת זאב איז טרייפה, זאגט רב, זאב און גרעסער, זאגט די גמרא, שכוח, וואס דען? זאב און קלענער? דעמאלטס וואלט איך געזאגט די קלענער, obviously. זאגט די גמרא, okay, so די גמרא, די גמרא וויל אנהאלטן די קשיא, ווייל די גמרא וויל זאגן אזוי, וועסטו וועלן זאגן אז רב זאגט א מורא'דיגע valuable piece פון information, ווייל איך וואלט געקענט מיינען דאס אז די משנה זאגט זאב רעדט פון א גסה, און ממילא דקה קען מען נאך אלץ זאגן א חתול, קומט רב זאגן ניין זאב איז across the board, על כל פנים האט רב יא געזאגט א חידוש, אבער רבי יהודה דינגט דינגט זיך אין די משנה, זעט אויס, רבי יהודה זאגט אז זאב בדקה און א אריה בגסה, איז אויב אזוי זיכער אז א חתול איז נישט דא וואס צו רעדן דא, קומט דאך ווייטער אויסעט אז נאך אונז קען מען רבי יהודה, איז רב'ס הלכה איבעריג. וועסטו וועלן זאגן רבי יהודה דינגט זיך מיט די תנא קמא, לויט די תנא קמא האט רב'ס חידוש יא א מקום. זאג מיר עס איז נישט אמת, זאג מיר דאך א רבי יהודה בר יפת וואס זאגט אז רבי יהודה דינגט זיך נישט. זאג מיר דאס איז נישט קיין קשיא. לעולם ווי אונז גיימיר זאגן איז אז רב האלט אז רבי יהודה דינגט זיך יא. און די רב און די תנא קמא לערנט אז א זאב איז בדקה און בגסה. און רב קומט דיך זאגן אז זאלסט נישט מיינען אז א זאב איז נאר בגסה און בדקה עט העלפן א חתול אויכעט. זאגט רב ניין, בבהמה מן הזאב ולמעלה. דאס איז מהלך number one. מהלך number two זאגט די גמרא, איבעית אימא לעולם, ס'איז נישטא קיין מחלוקת אין די משנה, כולי עלמא מודה אז אפילו לויט די תנא קמא איז למעוטי חתול. אבער מהו דתימא אורחא דמילתא קתני קא משמע לן, meaning אז מ'וואלט געקענט לערנען די משנה זאגט אזוי, די משנה רעדט פון א זאב, און טאקע, רב זאגט איך בין מסכים רבי בנימין בר יפת, איך בין מסכים אז רבי יהודה דינגט זיך נישט ער איז מפרש, אבער ס'וואלט געווען א מקום צו זאגן אז פארוואס רעדן זיי אלע פון זאבים? זיי רעדן אלע פון זאבים ווייל דאס איז די most popular animal אין די געגנט, אבער אין הכי נמי ווען ס'וואלט געקומען א קאץ וואלט עס אויך געטארפעט, איז אפילו איך בין מסכים אז זאב איז דווקא, אבער ס'קען זיין אז ס'איז נאר מצד די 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 יו נאו די דאס איז די שטייגער, קא משמע לן אז ניין אז ס'איז בקפידא, ס'דארף דווקא זיין א זאב און anything קלענער פון א זאב איז נישט דורס. אמר רב עמרם אמר רב חסדא דריסת חתול ונמיה. דריסת חתול, so למעשה וואס זענען מיר דא געבליבן? אונטער א זאב איז נישט דא גארנישט, right? למסקנא, ס'איז דא מחלוקת אין דעם אדער נישט, על כל פנים, ס'איז נישטא קיין מחלוקת אין דעם אז אונטער א זאב איז נישט קיין טרייפה, די שאלה איז וויאזוי מ'לערנט די משנה. אבער למעשה סיי לויט רב סיי לויט רבי ירמי' איז לויט ביידע שיטות אין די משנה, אז בין בדקה בין בגסה, די קלענסטע predator איז א זאב. פיין. לאמיר זען ווייל דאס גייט זיך דא טוישן זייער שנעל. אמר רב חסדא, אמר רב עמרם אמר רב חסדא, דריסת חתול ונמיה, אז א קעצעלע און א נמיה, וואס איז א נמיה? אויך עפעס אזא קליינע חיה'לע, בגדיים וטלאים, איז זיי ביי קליינע baby שעפסעלעך און ציגעלעך, איז דאס טרפ'עט אפילו א ציגעלע, דאס טרפ'עט אפילו א אפילו א קעצעלע, דריסת חולדה, א rat בעופות, נו. מיתיבי. דריסת חתול, נץ ונמיה. ס'איז דא א ברייתא וואס זאגט נישט אזוי, ס'איז דא א ברייתא וואס רעכנט אויס דעם חתול מיט די נמיה, און ער זאגט אז די איינציגסטע וועג ווי זיי טרפ'ענען איז עד שתנקב לחלל, ביז זיי ביז זיי קומען אן אינעווענדיג, אין אנדערע ווערטער ביז זיי puncture ען די לונגען, אדער די ושט, אדער anything וואס איז א טרייפה פון די י"ח טרייפות, אין אנדערע ווערטער ס'איז נישט קיין טרייפה מצד עצמו, ס'איז נישט קיין דריסה, ס'איז נישטא קיין דריסה ביי א חתול ונמיה, די איינציגסטע אופן ווי א חתול ונמיה טרפ'ענען איז אז מ'מאכט א נקיבת הוושט, וואס דאס קען א קוץ אויכעט מאכן, ס'איז נישט טרייפה מצד דריסה מצד די ארס. נו, אבל דריסה לית להו. זאגט גמרא, ותסברא, נץ לדורס, והתנן דריסת הנץ, meaning אין אונזער משנה שטייט אפען אז א נץ איז דורס, איז אויב אזוי, א hawk איז א טורף בעופות, איז אויב אזוי, ווי אזוי זאגט די ברייתא דא אז א נץ איז נישט קיין טורף, זאגט די גמרא ניין, הא לא קשיא, כאן בעופות כאן בגדיים וטלאים, אז ניין, ס'קען זיין אז בעופות איז א נץ א דורס, אבער ביי גדיים וטלאים איז א נץ נישט קיין דורס, עד שתנקב לחלל. איז אויב אזוי ווייטער מכל מקום לרב חסדא קשיא. רב חסדא זאגט אז רב חסדא זאגט אז א חתול און א נמיה זענען ביי קליינע בהמות איז א טרייפה, און אונז האמיר א ברייתא וואס זאגט אז א חתול און א נמיה איז נאר א טרייפה אויב ער puncture ט די די אינעווענדיגע י"ח טרייפות. איז אויב אזוי איז דאך א אפענע קשיא, איז עס איז חתול און נמיה האבן דורס אדער נישט? זאגט די גמרא, הוא דאמר כי האי תנא דתניא ברבי אומר, לא אמרו אין דריסה אלא במקום שאין מצילין, במקום שיש מצילין יש דריסה. ס'ווענדט זיך צי די חיה האט resistance. די ארס איז magnified און amplified ווען ער האט resistance. דעמאלטס fight ער, דעמאלטס איז ער מער אזא, אין מער אזא savage mode, איז וועגן דעם איז די ארס איז אים שטערקער. איז אויב ס'איז נישט דא קיין מצילים, אויב קיינער פרובירט נישט צו protect ן די חיה'לע, צו sorry די שעפסעלע, איז דעמאלטס איז די נמיה מיט די חתול נישט קיין דורס. אבער אויב ס'איז יא דא מצילים דעמאלטס איז עס דורס. זאגט די גמרא מקום שאין מצילין אין דריסה, והי' תרנגולת דהוה בי רב כהנא. ס'איז געווען א תרנגולת ביי רב כהנא, דרעט חתול בתרה, ועל לאידרונא, so ס'איז נאכגעלאפן א קעצעלע, און די און די תרנגולת איז אריין אין א צימער, ותחית דשא באפיה, זי האט צוגעמאכט די טיר, ומחיא לדשא בתכיפיה, און די קאץ האט געזעצט אויף די טיר מיט זיין הענט, ואשתכח עלה חמשה כורתי דמא, און ס'איז געווען אויף דעם בלוט אויף די טיר פון די פון די פינגערס פון די פון די פון די ציגעלע פון די I'm sorry פון די קאץ, און די גמרא פארשטייט אז דאס איז די ארס, אז so דו זעסט אז אפילו דארט איז נישט געווען קיין מצילים, ס'איז געווען א ס'איז סך הכל א chicken וואס איז אוועקגעלאפן פון א קאץ, און די קאץ האט געזעצט אויף די טיר, און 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 נישטא קיין מצילים, זעסטו אז ס'איז דא מורא'דיגע שטארקע ארס אפילו ביי א חתול, אפילו אן קיין מצילים, שנאמר הצלת עצמן נמי כהצלת אחרים דמי, ס'איז געווען resistance, און די resistance האט געבויט, דאס איז אזוי ווי הצלת אחרים. זאגט די גמרא ורבנן, די רבנן וואס זאגן, ווי די רבנן, די רבנן וואס זאגן אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, די די א חתול, זאגט די גמרא, זוהרא אית ליה, ס'האט א ארס, אבער ולא קלא זוהרא, ס'ווערט נישט transmitted, ס'ווערט נישט transmitted נארמאל, so so וועגן דעם איז נישט קיין טרייפה. איכא דאמרי הא מני בריבי, אז איכא דאמרי אז דאס אז דאס וואס רב חסדא זאגט אז דאס וואס רב חסדא זאגט אז א חתול און א נמיה איז יא טרייפה, דאס גייט ווי בריבי. אז וואס זאגט בריבי? דתניא בריבי אומר לא אמרו יש דריסה אלא במקום שיש מצילין, אבל במקום שאין מצילין אין דריסה. אז דאס בכלל די גאנצע דין דריסה, meaning דאס אז דאס אז ס'דא דריסה בחתול איז לא אמרו, פארקערט, כאילו משמע אז בריבי זאגט, בריבי האט אנגענומען מיט א פשטות אז ס'איז יא דא דריסה בחתול, אבער ער limit עס, לא אמרו אז ס'איז דא דריסה בחתול אלא במקום שיש מצילין, במקום שאין מצילין אין דריסה, גמרא במקום שאין מצילין אין דריסה, וההיא תרנגולת דהוה בי רב כהנא דרעט חתול בתרה ועל לאידרונא, ויחי דשא באפיה ומחיא לדשא בתכיפיה ואשתכח עלה חמשה כורתי דמא, רעדט צו די זעלבע כתוב זכר, ס'איז די זעלבע זאך, נאר די שאלה איז צו בריבי'ס statement איז אז די default איז אז ס'איז יא דא דריסה בחתול, אדער נישט דא דריסה בחתול. אבער ס'איז למעשה גאנץ קלאר אז ס'איז דא דא מחלוקת תנאים צו ס'איז דא א דריסה בחתול אדער נישט, און ס'שטעלט זיך אויס למעשה די מסקנא אז אלעס קען fit ן צוזאמען. ס'איז דא דריסה בחתול במקום שיש מצילין און הצלת עצמו נמי איז כהצלת אחרים. בעא מיניה רב כהנא מרב, יש דריסה לחתול או אין דריסה לחתול? straight up, די שאלה וואס אונז זענען געווען busy מיט די גאנצע צייט, צו יש דריסה לחתול אדער אין דריסה לחתול, אמר ליה, אף לחילדא יש דריסה. פיין, יש דריסה לחילדא או אין דריסה לחילדא. so, אונז האמיר, רב זאגט אז א חתול האט דריסה, number one. number two, האט א rat דריסה. יש דריסה לחילדא או אין דריסה לחילדא, אמר ליה, אף לחתול, אף לחתול אין דריסה. אוי רבונו דעלמא. וואס האט ער צוריק געענטפערט? האט ער אים געפרעגט אויב א rat האט דריסה, האט ער געזאגט אז אפילו א חתול האט נישט קיין דריסה. so אונז האבן שוין צוויי contradictory עם הלכות הרב צו א חתול האט דריסה אדער נישט. okay. האט מען אים געפרעגט א דריטע שאלה, לחתול ולחילדא, וואס איז צו א חתול אדער א חילדא האבן דריסה? יש דריסה או אין להם דריסה? אמר ליה, לחתול יש דריסה, לחילדא אין דריסה. okay, so אונז האבן דא דריי מימרות הרב בנוגע א חתול. איינס איז אז א חתול איז יא דריסה, איינס אז א חתול האט נישט קיין דריסה, און איינס איז אז א חתול האט יא דריסה און א חילדא האט נישט קיין דריסה. זאגט די גמרא לא קשיא, הא דאמר ליה אף לחילדא יש דריסה, ווען מ'האט אים געפרעגט צו א חתול האט א דריסה האט ער געזאגט אז אפילו א rat האט, איז בעופות, so בעופות זענען ביידע א דריסה, סיי א קעצעלע סיי א rat. הא דאמר ליה אף לחתול אין דריסה, באימורי רברבי, ביי גרויסע בהמות, ביי א full size שעפסעלע, איז בין חתול בין חילדא אפילו א האבן נישט קיין דריסה. הא דאמר ליה, לחתול יש דריסה לחילדא אין דריסה, א קאץ יא א rat נישט, דאס איז בגדיים וטלאים ביי קליינע שעפסלעך און ציגעלעך, דארט איז נאר א קאץ און נישט קיין rat. בעי רב אשי, שאר עופות טמאין יש להם דריסה אין להם דריסה, אונז האבן גערעדט פון א hawk, א hawk איז א mid size, ער איז נישט קיין eagle, ער איז נישט קיין כ'ווייס נישט וואס, אבער ער איז א ער איז א force to reckon with, איז ער ער איז א דריסה. וואס איז מיט מיט קלענערע מיט אנדערע בהמ עופות טמאות? זאגט די גמרא. אמר ליה רב הלל לרב אשי כי הוינן בי רב כהנא אמר, שאר עופות טמאין יש להם דריסה. די אנדערע האבן יא א דריסה, נישט נאר א נץ. גמרא והאנן תנן, ודריסה איז א נץ בעוף הדק, דריסה איז א נץ בדכוותיה איז דווקא א נץ, אבער דווקא א hawk, אבער אנדערע נישט, ווייל meaning ווייל אונז זאגן מיר basically אז א נץ ביי א קליינע פייגל, נו איז משמע אז נאר ביי א קליינע פייגל, אבער א נץ לאמיר זאגן ביי א גרויסע פייגל נישט, און נאר א נץ ביי א קליינע פייגל, אבער די אנדערע וואס זענען זעט זיך אויס נישט אזוי נישט אזוי נישט אזעלכע killers אזוי ווי א נץ איז נישט, איז משמע נישט ווי רב כהנא, נישט משמע אז נץ איז דווקא, זאגט די גמרא דריסת הנץ בדכוותיה, א דריסת איז א נץ, א נץ איז בהמות וואס זענען, meaning א נץ איז אפילו פאר א פייגל וואס איז די size פון א נץ, איז א נץ קען טרפ'ענען, ואינך, און די אנדערע עופות טמאות בדזוטרי מינייהו, און קלענערע פייגלעך, so pigeons קענען אפילו אנדערע, א א א די משה אבער זענען נישט דא, אבער די אלע אנדערע herons, איך ווייס נישט ווי זיי הייסן, וואס זענען קלענער פון א נץ, קען זיין זיי קענען ביי קליינע פיצי פייגעלעך, ביי pigeons, אבער א hawk קען tackle ען אפילו זיין size, און אנדערע נאר קלענערע. איכא דאמרי דריסת הנץ בדרבי מיניה, א נץ אפילו פאר גרעסערע פון זיך, ואינך בדכוותיה, און די אנדערע עופות טמאות איז ביי זייער equal size קענען זיי טרפ'ן. אמר רב כהנא משמיה דרב שימי בר אשי, אין דריסה לשועל. א fox מאכט נישט קיין דריסה, ער האט נישט די ארז וואס מאכט דריסה. זאגט די גמרא איני והא כי אתא רב דימי אמר מעשה בדרס שועל ורחל במרחץ של בית הני. אז ס'איז געווען א שעפסעלע אין די מרחץ אין בית הני, what he was doing, what she was doing there ווייס איך נישט, אבער עס איז דארט דורס געווען א שועל, ובאו מעשה בני חכמים ואמרו יש דריסה. נו, checkmate. אמר רב ספרא ההוא חתול הוה. ס'איז נישט געווען קיין, ס'איז נישט געווען קיין שועל, ס'איז געווען א חתול. איכא דאמרי אמר רב כהנא משמיה דרב שימי בר אשי, יש דריסה לשועל. ס'איז געווען א דריסה, ס'איז יא דא א דריסה לשועל, זאג מיר איינער, והא כי אתא רב דימי מעשה בדרס שועל ורחל במרחץ של בית הני, ובאו מעשה בני חכמים ואמרו אין דריסה, ס'איז נישט דא קיין דריסה, אמר רב ספרא ההוא כלב הוה, ס'איז געווען א כלב, און א כלב, אמר רב יוסף נקטינן אין דריסה לכלב. so ס'איז נישט דא קיין דריסה לכלב. ס'איז נישט דא קיין דריסה לכלב, און און שועל ווענדט זיך די שאלה, אדער יא אדער נישט, איז so פיין. גיימער ווייטער. אמר אביי נקטינן אין דריסה אלא ביד. לאפוקי רגל דלא. so, ערשטנס, ס'איז נאר דא די די פאדערשטע פיס נישט די אונטערשטע פיס. די צווייטע הלכה איז אין דריסה אלא בציפורן לאפוקי שן דלא. so זעהסט דא קלאר אז ס'איז נישט rabies, ווייל rabies וואלט געווען צוויי מאל בשן ווי בציפורן. so ס'איז נישט דא דריסה, דעמאלטס איז נישט, ס'איז, ניין ווייל saliva, ס'איז נישט נאר דאס, אפילו saliva, saliva מיין איך די עיקר עיקר transmission איז saliva אפילו נישט א בייס. so א שן וואלט זיכער געווען. okay. so, again, ס'גייט נישט שטימען מיט any פון די זאכן קלאר. okay, אין דריסה אלא מדעת. לאפוקי שלא מדעת לא. די בהמה דארף intentionally וועלן דא דורס זיין. אין דריסה אלא מחיים לאפוקי לאחר מיתה דלא. און אויב די predator איז טויט איז ער נישט איז נישט דורס. אפילו לאמיר זאגן ער רירט עס אן איז עס איז נישט מאכט עס נישט קיין דריסה. זאג מיר איך פארשטיי נישט, השתא שלא מדעת אמרת אפילו אויב ס'לעבט אויב שלא מדעת זאגסטו אז ס'איז נישט קיין דורס לאחר מיתה מיבעיא. זאג מיר לא צריכא דדריס ופסקוה לידיה. אז ס'האט דורס געווען און מ'האט אפגעהאקט די הענט ווילאנג די הענט איז נאך דארט. נו, און ווען ס'שטייט ווען ס'שטייט מיתה מיינט נישט אז די בהמה איז געהארגעט אז די בהמה איז טויט, ס'מיינט ס'איז מדעת, אבער אויב if he didn't follow through מיט די attack עד הסוף, לאמיר זאגן מ'האט געהארגעט די אבר אינמיטן, איז נישט קיין דריסה. דריסה איז נאר אויב א לעבעדיגע בהמה מיט א וואס איז fully intact follow through מדעת מיט די ציפורן all the way. דאס איז די איינציגסטע, אויב ס'פעלט איינע פון די זאכן איז נישט איז נישט קיין דריסה. מאי זמורה, מהו דתימא בהדי דדריס שדי זהרי, קא משמע לן בהדי דשליף שדי זהרי, אז די ארז גייט אדורך דווקא ווען עס איז all the way through, און ווען ער נעמט עס ארויס, נישט ווען ער לייגט עס אריין ווען ער נעמט עס ארויס, איז יא, אמר רבה בר רב הונא אמר רב, ארי שנכנס לבין השוורים, אויב א ארי איז אריין צווישן א סטאדע פון אקסן און מ'נעמט ציפורן בגבו של אחד מהם, אין חושש שמא הארי דרסו, און אפילו נאכדעם זעט מען די ציפורן, מען זעט א א א ס'איז געבליבן דארט א א א א א claw אין די אין די רוקן פון די שור, דארף איך נישט חושש זיין אז ס'איז נדרס געווארן, מאי טעמא, רוב רוב אריות דורסן, און מיעוטין אין דורסן, אבער וכל הדורס אין ציפורנו נשמטת. און ס'איז אזוי, רוב אריות זענען דורס, so איך בין מסכים, רוב זענען דורס, אבער, אבער ווען א ארי איז דורס, איז זיינע נעגל גייט נישט, so אפילו דא געווען א ארי, און רוב אריות זענען דורס, אבער דער נעגל קומט נישט פון יענע ארי, ווייל זיין נעגל בלייבט נישט stuck. וויאזוי איז הואיל וציפורן יושבת לו בגבו, איז אימר בכותל נתחכך. איז די איינציגסטע מסקנא וואס איך קען דא נעמען איז אז די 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 ארי אפשר האט געהאט זיין נעגל איז אדער אראפגעפאלן אדער איז ערגעץ stuck געווארן און ווען די שור האט זיך געריבן די רוקן אין די אין די אין די אין די וואנט האט ער עס דארט באקומען און ממילא איז נישט דא די ארס נישט דא די דאס. גמרא אדרבה רוב שוורים מסככין ומיעוטן אין מסככין וכל המסכך אין ציפורן יושבת לו בגבו. בדרך כלל ווען א אקס איז מסכך בכותל ווערט נישט stuck א ציפורן, ובזה הואיל וציפורן יושבת לו בגבו אימא ארי דרסו. גמרא איכא למימר הכי ואיכא למימר הכי, אוקי מילתא אחזקיה אז די שור איז נישט קיין טרייפה, און ממילא הוה ליה ספק דריסה, ו און ממילא איז ער נישט טרייף. ורב לטעמיה דאמר, אין חוששין לספק דריסה. אמר אביי לא אמרן אלא ציפורן, אבל מקום ציפורן חוששין. וואס הייסט מקום ציפורן? אה, זאגט ער, דאס איז דווקא ווען כ'האב געזען די ציפורן איז intact, אבער וואס איז אויב ס'איז נישטא קיין ציפורן, ס'איז דא א injury פון א claw, ס'איז דא א claw injury, און וואס איז דעמאלטס? די גמרא, ניין, דאס איז שוין חוששין, דאס איז די, ס'איז דא געווען א ארי, לאמיר נישט זיין משוגע, וציפורן נמי לא אמרן אלא לחה אבל יבשה עבדא דמשתמטא, די אויב ס'איז א פרישע גוטע claw, דעמאלטס ביסטו גערעכט אז ס'איז נישט געקומען פון די ארי, ווייל א ארי'ס claw פאלט נישט ארויס ווען ער touch ט א שור, אבער אויב ס'איז א אויסגעטריקענטע claw, איז דעמאלטס זאג איך אז ער האט יא דורס געווען, און ס'איז אים ארויסגעפאלן די ציפורן. ונאכל למה לא אמרן אלא חדא אבל תרתי ותלת חיישינן, והיא דקיימא בדרא דסחיפי. אויב ס'איז בדרא דסחיפי, וואס מיינט דרא דסחיפי? אז אויב דו האסט צוויי דריי claws על הסדר, זוי ווי ס'איז ב זוי ווי ס'איז אין די אין די אין די האנט, יא אזוי ווי א claw, דעמאלטס איז עס טרייף אפילו א לחה און אלעמאל. אין אנדערע ווערטער די גמרא לימד'ט זייער שטארק די הלכה ווייל פארשטייט זיך ס'איז א גרויסע חידוש. ס'איז דא געווען א ארי א מינוט צוריק אריין אין די סטאדע, די ארי walk ט ארויס, איז דא א claw אין אין די רוקן פון א אקס, דו זאגסט מיך, ניין עס איז נישט געווען קיין ארס, ס'איז געשען פון די פון די דאס. זאגט די גמרא, אפילו די הלכה איז אמת, איז דאס נאר אמת אויב ס'איז איינס, און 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 אויב און אויב און אויב ס'איז נאס, אבער אויב ס'איז טרוקן אדער אויב ס'איז צוויי דריי אדער whatever, דעמאלטס גיי איך זאגן אז ס'איז יא א טרייפה און איך גיי יא חושש זיין. פיין, ושלום.